La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, report. Tuh, jangan ada anak syuting. Ane nani daning dateng kene, arwah lede mai. Awan, tenaq awan, awan gudang. Au, masih ne, lemaq bian jage ne. Laun anu ne tempat lede malik. Bareh kena suruh aku. Bareh. Belum. Geser nang joger, langsung nyebar. Iya, Cung. Anu suruh, anu ndeq. Buka YouTube kan. Request, nah, request, request. Nah, sekarang ini saya lagi live streaming di Taman Lok. Ya bener lah. Hah? No, musik kan ini. Engkah, sampai, engkah, engkah nih. Kurang engkah nih. Nani ande sebelah nih, Badr, ke? Ah, dengan nonton. Nani rehat dulu, nani. Mari, mari, Taman Selong. Nu dikesul. Acung ngono. Hah? Nu. Ayo. Araq jangger nendan no. Hai. No, no, araq jangger nendan. Anu ni. Laris beli dengan moye. Pire moye dia? Sek. Mau weh nonton bae. Kurang. Masih kita lagi. Mari, mari, Taman Selong, guys. Mane leq ayang ane? Leq moye. Mende mene. Benda share nih. Engkah coba neman. Tanggung. Tanggung. Hah? Ah, iya. Ini kasih baru ah. Wah, dia. Hah? Lokasi dengan nih, Selong, Selong, Selong. Nanin, nanin rehat nih, mat bocor cobaan. Hai, dia. Hah? Nih, Selong lai, mai. Cek sound doang baru. Kami hormati. Selamat datang kembali pada malam puncak pementasan Mahakarya Seni Harmoni Budaya Lombok Timur. Marilah kita sambut pembawa acara kita, Syarifah Farhani Asegaf dan Ah, mari, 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 wah, gelap. Nanin melayan nih acara nah. Hai, Teh. Saya jago. Baik, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Selamat malam Bapak dan Ibu. Kurang kencing suaranya di radio. Selamat malam. Wow, luar biasa sekali semangat para masyarakat yang hadir pada acara kita pada malam hari ini, yaitu Malam Puncak Perayaan Harmoni Budaya Kabupaten Lombok Timur, ya. Baik, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pada malam berbahagia ini, tepatnya di malam Minggu, hari Sabtu, 19 Maret 2022, kita dapat berkumpul dalam acara perayaan Puncak Harmoni Budaya Kabupaten Lombok Timur dalam keadaan sehat walafiat. Salawat beriring salam tentunya selalu terlimpah curahkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Semoga kita umatnya selalu mendapatkan syafaat beliau di yaumil akhir. Amin, amin. Baik, malam hari ini kita bersama-sama akan menyaksikan perayaan Puncak Harmoni Budaya Kabupaten Lombok Timur tahun 2022. Dan tentunya, Rani, malam hari ini kita mengusung konsep memang pesta rakyat, ya. Betul sekali. Di mana kita ingin masyarakat Lombok Timur pada umumnya, ya, pada khususnya, kami undang ke sini untuk menyaksikan pagelaran budaya tradisional Lombok yang dikemas apik oleh inisiasi dari pemerintah Kabupaten Lombok Timur bersama dengan Dinas Pariwisata Kabupaten Lombok Timur. Acara Amat Bocong nih, gamelan beteparanis ya, aduh, tak beteparanis. Tepuk tangan yang paling meriah. Lu tak beteparanis semua yang hadir pada malam hari ini. Ya, dan tentunya, Mbak, malam hari ini kan ada Harmoni Budaya nih, Lombok Timur. Jadi kita tuh punya tagline sendiri. Betul sekali. Apa seperti malam hari ini? Harmoni Budaya Pariwisata Lombok Timur Bangkit goes to MotoGP Mandalika. Berikan tepuk tangan yang paling meriah. Baik, tak kenal maka tak sayang. Baik, perkenalkan saya Halida Ibrahim dan rekan Dan saya juga Farah Asgaf. Malam hari ini akan menemani teman-teman di sini yang berkunjung di acara Harmoni Budaya Lombok Timur 2022. Dan Rani, bukan hanya kita undang seluruh masyarakat Lombok Timur untuk bisa menyaksikan kita secara langsung di Taman Rinjani, Kota Solo. Betul. Tapi kita juga bisa live streaming di fanspage Facebooknya Badan Promosi Pariwisata Daerah Kabupaten Lombok Timur. Betul sekali. Bisa kunjungi fanspage Facebooknya dan bisa di-share ke seluruh teman-temannya agar semuanya bisa menyaksikan event besar yang diadakan oleh Badan Promosi Pariwisata Daerah pada malam hari. Betul sekali. Nah, ngomong-ngomong masalah budaya, tapi bentar dulu deh ngomongin budaya. Iya, betul. Nah, kali ini kita punya event internasional. Iya, betul sekali. Yaitu MotoGP Mandalika 2022 yang sedang berlangsung pada hari ini, yang dimulai pada tanggal 18 Februari, Maret. Maret, iya. Sorry. Maret, dan juga sampai tanggal 20 Maret mendatang. Betul sekali. Ibu, Bapak, adik-adik di sini sudah tahu belum ada event MotoGP? Tahu belum? Ada yang tahu, ada yang belum katanya. Udah pada nonton nggak nih tadi? Oh, sudah, ada yang sudah. Ada yang sudah, ada yang belum ya. Baik, dan dengan itu, dengan adanya event MotoGP Mandalika 2022 ini, Badan Promosi Pariwisata Daerah Kabupaten Lombok Timur ingin memperkenalkan khasanah budaya tradisional Lombok yang dikemas dalam acara Harmoni Budaya pada malam hari ini ya. Dan tentunya kita sebagai tuan rumah, Rani, harus menyambut baik event internasional yang diadakan di Pulau Lombok tercinta ini ya. Betul sekali. Jadi kan pastinya tuh bakalan banyak pengunjung yang akan hadir ke Lombok tentunya ya. Dan pastinya kita harus menerima mereka semua untuk hadir ke Lombok. Tentunya Lombok Timur harus bisa membuka wisatawan untuk berkunjung ke Lombok Timur dan akan memperkenalkan budaya-budaya yang kita miliki di Lombok Timur tentunya. Benar sekali. Dan Lombok Timur atau Lombok khususnya ya, ini membuka jendela Indonesia untuk dunia ya. Betul sekali. Melalui Lombok bisa dilihat pagelaran event internasional MotoGP Mandalika 2022. Dan malam hari ini kita akan menampilkan pagelaran budaya tradisional, yaitu tembang wayang. Iya, betul. Ada yang tahu nggak nih tembang wayang itu seperti apa sih sebenarnya? Ada yang pernah nonton sebelumnya? Ada yang tahu? Ada yang tahu wayang, Ibu Bapak semuanya? Ada yang tahu belum? Sedikit ya, makanya dengan pengetahuan yang kayak kurang, harus kita tambah malam hari ini dengan melihat secara langsung pagelaran tradisional tembang wayang yang akan dimainkan oleh Bapak Wildan. Boleh berikan tepuk tangan yang paling meriah untuk Bapak Wildan. Silakan, Bapak Wildan. Langsung aja ya, kita panggil ini dia tembang wayang yang akan berlangsung pada malam hari ini di acara Harmoni Budaya Lombok Timur tahun 2022. Apa berlaku? Apa berlaku? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sang kenal dengan pelungguh tiang niki nggih. Tiang yang ada berlokasi berumah di Desa Rumbuk, yang Dalang Rumbuk. Nggih. Biasa lamun dalang niki tokol entan nggih. Mangkin tiang litu latih. Pertama-tama tiang tokol dulu nggih, hari sekena-kena. Habis. Tabe, tabe sakuih kang nonton hiki dalang hamalas. Sinarita kawadu kulana Sang Hyang Maneng tumurun maring bumi mas meleke sari gumi gumandang awan-awan tanpa sesangka bumi langit mendung tamampa jejantil kairing dining katah piga mendung. Karena uluk yang mula, amalasaken bulu merteduh kerana Sang Hyang Maneng. Lesana Ratu, anak pandita, anak kapirane yuda gending wiraga suka. Iya, siapi kang yugilan ugama kupar, lian ugama suci pitulung setan tandian kusuma. Jayo, moga mugi tinari dibandingin tiang suksma. Hakapir di jaya turunkan dari langit keran surat dari Sri Jata Kupandita. Andika dosa hudan awan salah mangsa. Hagelap ngamparan hagelesir hubas lelat pati kapir di jaya. Haturunkan dari langit keran surat dari Sri Jata Kupandita nika. Dosa. Petandang hilir banteng keberentak sedemang kemang suwaleh. Ambu manggih banyu modal tedeng batu kada jangeti bang siti sida mati sida pelabuhan angin wahala. Sa sempate hakem kolam mertelir sundai hakam pawanan angin lewat sekabeh. Para nabi, para malaikat, para wali sekabeh mumenaken nang ketut lindur kang pertiwi. Les, yan salah sampur, den pangeran ketuk lindur. Los, kependang kelir pusi mega mendon kubu genang palah kusi wajane asi sulingku pendodo ate-atengku kelaran. Laran yang ingsun mati maring kini. Moga mugi ingan nika ane suka gumadi layon ingsun munggah maring kasuran. Harum. Hadadi bumi hagonjelang ganjeling langit kelap kelip samudra beludak banyune nyubegi jagat. Raya. Dadi hangucul hakenaring pulo dasa krama. Umur hilap kematian hilang-hilang lilima. Ganda wilis wardasa parwa. Dadi ritatkala dira hasurup Sang Hyang Pertangga Pati. Mentang Sang Hyang Pati teja-teja sulaksana. Oh, teja hingga lemah kekayuan. Bulan tenanang. Oh, wow. Tes, tes, sirep sapisan. Mangke. Dadi tatrep-trepin sesana Widya Puri jumi-jumi nisak di jalan ter. Dadi wau kamucapan mangkana dadi serat gegempalan serat ikang sinaik. Saking Adidas kramotake parang yang si taluih si basa ni mangkana hingga ratu kateluih. Mutul maring sajeroning paningal, paningal siniring panabda, kangkang sinanan si kuntul, si kuntul hikada. Ika ratu sariwarnana, luir warnana. Lumun, ika dana ratu asih maring bala, asih maring fakir miskin. Sabram dadar didadarin, kang istisin wong kalalaran, kang mayungin wong kampanasan, kang luru puang kang mati budi alus adep paraning basa, ambek, ambek, ambek. Awas! Maring kitab. Tumayende. Ingkang kalobian mangkana maya tanda. Ratu ngadeg kontening negara. Yana yuda sanganate lawan malih sanganate andaredih cing jadi drekarawan. Yan sapa bae Taman Selong, Taman Selong. Mapan saking utawi endi bae kang sinambat halang negara ira. Sinambat saking Kadipaten Lombok Wetan. Ya, siapa sinten siapa yogi kambe sadara? Ngerulian. Ika sinambat sanata Prabu, apan teh utawi paran kang sesumbar ira, apan teh kinawi huparan, ke sinambat-nambat harmoni budaya Lombok Timur kang paripolah tuking guna. Weh, harmoni Lombok Timur. Urip. Langkung makwes tuking guna budaya-budaya kang ana maring Lombok Wetan puniki. Daweg, junjung akhir daweg. Junjung kabeh kang ana budaya-budaya bareng kene. Weh, harmoni budaya Lombok Timur. Weh. Dadi cinarit remangkin kawangsitan meri kobar bumi negara. Ke sinambat Maharaja gagah perkasa digdaya. Sugih harta, langkung teguh sakti mandraguna, mas intan permata jamrud giok kang ana maring negara, ana maring kawasa sukutan Sang Nata Prabu. Ritatkala direpun mangkin Sang Nata Prabu, sumadi metu maring paseban, kairing tin para manca mantri huru barang lan para wadua bara tampingan mila mangkana ikang sinaritra. Iya, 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 mangsing rangsuk punang busana nira. Oh, mila mangkana ikang sinaritra. Lurah. Tisian Ratu Dewa Agung wantah purapi, palungguh Cokor Dewa, ngarisayang titiang puniki Ratu Dewa Agung. Pamenggalih. Aja sira pamayu aduh lawan manira. Turusan yan palungguh Cokor Dewa kondal. Parekan palungguh Cokor Dewa sampun ngantos rauhan palungguh Cokor Dewa. Kondal Ratu Dewa Agung kondal. Apa sayangnya sira lurah? Sampun apak Ratu Dewa Agung. Kondal daweg Ratu Dewa Agung kondal. malungguh, malinggih, ning kedebong ketebes. Kursi mas pisan sabuk palungguh Cokor Dewa. Mele mangkane higang si dari tengah. Ih, halama pun kelamaan mangkin kawangsitan maring pusar bumi Arab negara. Ye, para caraka-caraka saking bumi Arab kumpul kabeh. Lamun kaya tilik-tilik tuan bumi Pak RT baok. Berembe kira-kira? Ama Ucung. Uri berembe keadaan di Lombok Timur kira-kira, Ucung? Anu papah ne ya Inaq Ilam doang. Sapal kakak bau. Oh, saudara Inaq Ilam bae. Inaq Ilam. Aneh sungguh Inaq Ilam. Ai bara apa sih bakal ngelek-ngelek kain godek ni? Oh, ini acara ni. Acara apa? Harmoni Budaya Lombok Timur. Oh, aduh bang ini beka. Leman si corona ni, suruh aku ngulang ngulu-ngulu di bale zaman kalah. Yo, kembe. Ya, makanya ngono, kata le HP lebih baik di rumah saja. Leman bulan 3 tahun 2020, corona tambah di NTB. Wah, 2 tahun, telu kanak jari haram buka. Ah, mega-mega buka rahasia ya dah ni. Ya, potong membela ila, ita pada ita, bahkan jaku nikah. Oh, terus, bengaq aku kita mangkana, mangka-mangka biang laku nu kena mas kawin aku nikah, kutang beliang laku sepengosak. Cawet setengah gail, setengah pengosak. Ini hadiahku tunggu todai nama sepatu jari, nah culuk ku nende semamaku. Beliangan aku nak kelambi daster. Jadi hadiahku, tandana culuk, arahnya lo kerja bono janjina ke surga dunia. Bamaka-mangka ku nikah kan dia, toda. Ku jujur bende. Seminggu tu ku bali bebiso bende haram buka. Duh, apa yang kena menu jadah? Ya, besar apa dua timbung ku panas si kain duduk. Kepesol, kepesol payuanga. Kepesol, kepesol neka. Ya makan sedih, talang tombongku. Ah, buka rahasia, godek deh. Untuk apa kita malu-malu? Kan saya sudah menikah. Terus, endo dulu. Apa sebab mau nikah kira-kira? Leq waktu ku kemarin nikah lari tau dah. Waktu nasi midang calon semamaku si nengkane. Montor ek-ek. Duena. Bilang midang baru montorna haram, Papa. Jeraq Vario Nmax. Jeraq Nmax, ya Ninja terakhir. Maka-maka roda empat juga bilang tu paling tu. Langsung apiku jadi mereka berangkat melari. Todai nama semeton jari. Melari-melari aku bagoyo bale dah beduwe godek lo. Sotoda aku dah kosong. Ah, kurang ajar kali semamaku. Terus toda aku nikah. Lamun dengan nikah ya begawe. Lamun dengan nikah ya macam acara. Toda bagi anak kiri dalam open lo, tebu pada sepatet. Kurang ajar godek lo. Berlagak-agak sugih. Ya belah kurang ajar dengan mama. Janjilah ke surga, neraka jahanam yang aku. Astagfirullahaladzim. Ya bekereng-kereng ya, ya mereka dengan mereka mah. Mana aku mulai kali malam pertama, kedua, telu, mana ku bani, ku bisa main eh. Ya, bekampir-kampir deh, bos. Bagian tobongku di dedeng, makan bakso, haram buka. Angke percaya deh, lillahi ta'ala haram buka. Dia benjol bau di buri. Tuh dah, ini malam pertama ini kok kita manusia. Benar aku bingung, aku haram buka. Yo, angkat bingung. Karena dia mata bedeng nah. Ternyata culuk ilmu soroga godekku. Boleh-boleh aku setengah kodek nah. Bamilu hilang mataku si bedeng lah. Bilang kalem balas aku si tolong duren jadi ya. Haram buka. Makanya aku tetap pengantin di. Aja salah kembali haram buka. Nunas maaf, beribu maaf. Wantah sampun niki atur tiang. Niniq mamiq tiang, bapaq-bapaq tiang, ya para bajang-bajang, dedare-dare saq gagah-gagah, saq inges-inges. Matur tampi asih agung, nunas ampure agung, yen sisip atur dewek. Kepada Bapak Panitia, Bajang-bajang panitia yang terhormat, matur tampiasih agung, matur tampiasih agung, nunas ampura agung. Sekali lagi, hidup Harmoni Budaya Lombok Timur. Apa kata siapa itu, Pak? Kita mau salam, kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pada milik kita masuk surga haram bukan? Tapi Ah, karing betep, gamelan betep Haranes nih. Aneh, Pak, ya. Berikan tepuk tangan yang paling meriah untuk Bapak Wildan, ya, luar biasa. Baik, wayang. Iya, tembang wayang. Sebagai salah satu warisan budaya juga dari Indonesia, dan salah satunya di Pulau Lombok ada tembang wayang, ya. Baik, kami ucapkan selamat datang kepada Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Lombok Timur, Bapak Doktor Rajim Bukti, ST.MPd, dan Wakil Ketua Dewan Promosi Pariwisata Daerah Kabupaten Lombok Timur, Bapak Haji Gufron. Selamat datang. Baik, selanjutnya, Rani, apa lagi yang akan ditampilkan di Harmoni Budaya Kabupaten Lombok Timur 2022? Ya, setelah tembang wayang, ini akan ada lagi, ada tari topeng Ida Bajang. Tari topeng Ida Bajang. Ah, tari topeng. Ada yang tahu? Tari topeng nih, betep Haranes nih, nah, nih. Belum ya? Makanya, karena belum ada yang tahu, mari kita tampilkan bersama dan saksikan bersama tari topeng Ida Bajang yang akan ditampilkan oleh Sanggar Haranis. Haranis, ya. Dari Kubur Belo, Kota Emas. Kami persilakan. Berikan tepuk tangan yang paling meriah, Bapak Ibu hadirin tamu undangan semua. Oke. Boye nani nih, betep Haranes Kubur Belo maju. Aduh, nggak, rese katakan. Tuh, jatlangan deh. Ah, berapa dan nih? Cek sound, cek sound. Nah, nih, betep Kubur Belo nih. Maju, naik. Nah, mantap, mantap. Mantap, Jang. Jang, senyum, senyum lebar. Lain lah gara-gara. Keterangan lagi. Araq dengan moyot dia. Hah? Araq dengan moyot. No. Araq, daraq. Bin, lecung ah, suruh fotoan, brengsek kan. Nah, ini boya penampilan, nah. Mantap. Mantap, mantap, mantap. Ini no, no. Kita bos nih, kita bos nih. Anu, kita bos nih.